بسم الله الرحمن الرحيم. Ламаз оьцуш хабарш дийца мегий? ГӀолехь дерг, дикох дерг, бусулба стага я бусулба зудчо а къамелаш ца дар ду ламаз оьцучу хенахь. Воллуш АллахӀан цӀе йоккхур ю ахь, сийлахь веза ву иза, ткъа иза ас хьалха а дийцира, яьккхича дика хилар, суннат хилар билгалдеш. Юха Деле, беркате сийлахь ву иза, ламаз эцна ваьлча, доӀа дийр ду ахь. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» бохуш долу. Цул тӀаьхьа элчанера деана бух болу хӀара доӀа доьшур ду ахь. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Аьлла долу. ХӀара доӀа динчун ялсаманин бархӀе некъ дӀайоьллуш ю, Дала мукъалахь. Цундела и доӀа дойла ахь АллахӀе, лекха сийлахь ву иза. Юха а, гӀолехь дерг бусалбано ламаз оьцучу хенахь хабарш ца дийцар ду, хӀунда аьлча ламаз эцар Ӏибадат ду, цундела шен ойла ламаз эцна валлалца цунна тӀе яхийта еза цо. Иштта суна хууш билгалдаьккхина цхьа а доӀа дац, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора меже юьллуш доьшуш хилла аьлла. Цхьаболу вайн лераме дайшний, наношний и марза ма-даллара. Масала, юьхь юьллуш олу цара: «ХӀай АллахӀ, кӀайе ахь сан юьхь нехехь Ӏаржлучу дийнахь», олий. Я, масала, шен ши лерг цӀандечу хенахь: «ХӀай АллахӀ, диканиг бен ма хазде ахь суна», олу. Я, масала, куьйгаш дуьллучу хенахь: «ХӀай АллахӀ, сан тептар аьтту агӀор лолахь соьга. ХӀай АллахӀ, сан тептар аьрру куьг ма лолахь соьга. ХӀай АллахӀ, сан ког суьрта тӀай тӀехь чӀагӀбелахь», олу, я уьш доцуш кхидерш доьшу. Уьш цхьа а элчанера деана а дац, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, я цуьнгара ду аьлла бакъ бух болуш дац. Цуьнгара бух болуш деанарг дӀаволуш бисмилла даккхар суннат хилар, дика хилар ду. Цул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ламаз эцна ваьлча массарна а хууш долу хӀара доӀа деш хилла цо. فأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Аьлла долу.